Un preokupashon grandi ta ku Setar ta un kompania toch ku ta drei hopi bon. Nos ta deseá pa sigui drei asina, ku tambe e kombersashon ku nos ta over di benta òf tambe e hipoteka, ku nos no ta mira esei, nos no ke tende esei, pasobra ku toch si bo bon, tantu e kompania ta trese dividendo pa e gobièrnu, mi ta kere no ta e parti apto pa bai touch ku esei i esei tambe promé minister a bisa ku esei no tabata e kaso, por tabata un notisia, pero e no ta e kaso awor aki. E gobièrnu anterior tambe nos tabata aserk'é ora ku nos tin preokupashon i e minister tambe ku tabata e momento ei, kual ta minister de Meza, nos tabata oido i kualke preokupashon tabata wòrdu kitá for di nos i tambe di parti awor aki ku nos a trese nos puntonan, kual ta puntonan ku ta pa nos tene kuenta kuné, pa promé minister tene kuenta kuné den e próksimo gobernashon, tambe nos a haya, nos a sinti di su banda ku e tabata ke skucha eseinan tambe. Nos ta kere den un diálogo sosial, pasobra einan nos a hiba toch kombersashon basta fuerte, ora di trese sierto kos i nos a wak e kos toch bin na vigor, ke men no ta kos ku gobièrnu pone nos a firma. Nos tambe add, i si bo ke add algu, bo mester ta den diálogo. E reunion a bai hopi bon. Nos informador a informá nos tur loke nan ta bai tin dilanti kuné. I tambe e diálogo sosial huntu ku sindikatonan. Kiko ta bo preokupashon mas? Bon, nos preokupashon ta pa nos departamentonan wòrdu mehorá, nos trucknan i pa duna un mihó servisio tambe na pueblo. Kon ta haña ku gobièrnu tambe ku inisiativanan manera diálogo sosial? E ta bon pa asina por tur hende por informá korektamente i pa asina nos tur por hiba Aruba pa un mihó paso. Sinti ku gobièrnu ta dunando oido na Simba? Sigur ku si, nos ta haya basta oido i nos ta bai sigui haya oido di dje di gobièrnu.